Tere õhtust kõigile! Mina olen Ingrid Maadvere, HITSA haridustehnoloog ja täna olete te siis kutsutud sellisele veebiseminarile nagu videotöötlus nutiseadmega. Ja huvilisi on päris palju. Nii Signe kirjutab praegu, et kuuldavus võiks olla parem, et kas ma räägin nüüd kõvemini, kas nüüd on paremini kuulda. Kõik oma mured kirjutage siia. Ja nii, väga hea. Ja kes siis ei kuule, siis nii nagu ütlesin, et veebiseminarist tuleb salvestus. Aga miks siis üldse selline teema või kuidas me selleni jõudsime? Tegelikult on ju olukord selline, et me päris palju filmime nutiseadmega. Kes nüüd on, kas on keegi selline, kes ei ole oma nutiseadmega mitte kunagi mitte midagi filminud? Et võite siia kirjutada. Et me oleme kõik on see kogemus nagu olemas, seadmed on head, kvaliteet muutub ka aina paremaks, aga kui me räägime kooli kontekstist, siis kooli arvutid tihti näiteks, nende klippide töötlemine ei ole sugugi nii kerge, et failide mahud on üsna suured ja siis need tavalised kooli arvutid või siis mis teil võibolla kodus on, kipuvad kokku jooksma. Näiteks ka mina oma nutitelefoniga filmitud klippe kodu läpakas töödelda lihtsalt ei saa. Ja teine asi, kogu see asjade ümber eksportimine ühes seadmest teise, see on ka alati selline suur probleem. Ja noh, tegelikult on ju olemas hästi palju videotöötlusäppe. See maailm, ma olen sellega tegelenud kusagil vist 2 aastat tagasi, ja kui ma nüüd vaatasin, siis seal on hästi palju muudatusi, et mis on juhtunud. Ja see on ainult positiivne. Ja siis, kui rääkida nagu õpilastest, siis tegelikult ka nende jaoks on oluline see multimeedia kirjaoskus. Ka nemad päris palju filmivad ja kuna see teema on nüüd olnud niimoodi aruteluks, siis ma olen küsinud õpilaste käest ka, et kuulge, et te filmite küll, aga kas te nagu töötlete ka? Ja sa ütled, et ei, et nad filmivad alati nii hästi, et pole vaja töötelda. Aga samas, kui me oleme ise näiteks robootikas seda kasutanud, et nad filmivad mingisugust oma robotit ja selle tegemisi ja siis me tahame ikkagi, et nad lisaksid midagi sinna veel juurde, mingisuguseid klippe ja asju. Ja tegelikult siis sai see alguse kõik sellest, et Ed Winningu arutelul selgus, et Ed Winning on siis selline rahvusvaheline projektide tegemise platform. Siin täna on ka päris palju Ed Winningu fänne. Et oleks vaja selliseid digivitamiine, midagi sellist siis, mis kutsuks õpetajaid vinnima. Ja mul on siis lõpuks teile üks selline väike näidis vitamiin ka tehtud, mis on siis tehtud ausalt tunnistana ainult nutiseadmega. Et oli väga palju möllamist, aga sai valmis. Nii et noh, et need on siis need see teema, et miks see teema siis üldse lauale tuli. Ja noh, see, miks nüüd teie siin täna olete. Sellele te võite juba ise vastata, et miks teie sellest huvitatud olete, miks te tahate nutiseadmega järsku hakata videot tegema. Ometi on ju olemas igasugused uhked programmid, Adobe ja nii edasi, et võiks ju arvutis seda teha. Nii et ootan siis teie vastuseid chati, et miks teie siin täna olete. Nii, aga kuidas siis see protsess on käinud? Et tegelikult see protsess on olnud päris pikk, mitu kuud juba. Et esimene asi alati, kui ma hakkan mingisugus sellist teemat uurima, kas mingisuguseid rakendusi või mingisuguseid programme, siis on hästi palju seda juba varem tehtud. Nii et hästi palju lugesin läbi erinevaid arvustusi ja erinevaid võrdluseid ja kõike muud ja vaatasin, mida siis välja on toodud. Ja loomulikult käisin ka läbi siis kõik need App Storeid ja nii edasi, et mis seal siis pakutakse ja katsetasin. Sest huvitaval kombel on ju ikkagi niimoodi, et üks asi on lugeda, mida inimesed arvavad, aga teine asi on nagu praktiliselt läbi teha ja vaadata. Ja meil oli ka Ed Winningu mentoritega oli selline praktiline töötuba. Sellest oli ka tänaseks veebiseminariks väga suur kasu, sest seal iga mentor võttis siis 2 peale ühe appi ja nad proovisid siis selle appiga siis midagi teha ja siis kommenteerida. Nii et selline päris põnev tegemine, sest see üksi katsetamine võtab ikkagi päris palju. Ja nüüd siis eelmise nädala jooksul siis ma tegin selle analüüsi ära, järjestasin kõik ära,
ja meil on täna õhtul olemas isegi võitja või õigemini kolm võitjat, sest kolm rakendus said siis võrdselt hääli lõpuks. Ja mis siis need rakendused on, et mida siis katsetati? Nüüd loen siin vaikselt ka, kuidas te kirjutate, et teil on samad probleemid, aga nüüd siis järgmine küsimus teile, et kas te olete mõnda rakendust äkki ise katsetanud või proovinud, mida nutiseadmega annab teha? Signele vastuseks, et Movie Maker kahjuks on ju meil selline programm, mida Windows ka nüüd, mida enam ei toetata, nii et, no, et näiteks meil koolis seda enam ei ole, et meil on arvutites OpenShot selle asemel ja no, see on ka üks põhjus, mis sunnib nagu natukene ringi vaatama. Aga siin on siis näha need katsetatud rakendused, mida siis ühel või teisel viisil kas katsetasid Edwiningu mentorid või olema siis ise nad omale seadmetesse tõmmanud. Ja nagu näete, siis see nimekiri on üsna pikk ja panin veel kolm punkti ka, siis ja põhjus siis selles, et tegelikult mõni app oli nii, et esialgu nagu sai alla tõmmatud, siis selgus, et no päris ikka see ei ole ja ma ei ole teda siia pannud. Nii, no näen, et kuigi sõbrad on siin juba olemas, Kinemasterit mainiti, iMovie, ja see on kahjuks meil ainult iOS-ile, aga kõik ülejäänud teile siis, mõned on ikkagi videoraama ja mõned asjad siiski on veel. Ja kui on mõni nüüd, mida teie olete proovinud ja mida siin ei ole, siis võite selle ka kirja panna, sest et ega ma nähtavasti kogu seda äppindust ei suutnud ka läbi katsetada. No nii, näete, aga päris palju siis teil juba mingi kogemus on olemas, see on väga hea. Ja mida ma siis jälgisin, et alati kui ma hakkan mingisuguseid selliseid äppe või programme katsetama, siis ma teen endale hindamismudeli, et mida seal siis teha saab. Ja ma mõtlesin, et nüüd ühe sellise õppefilmi jaoks mul peaks olema kindlasti võimalik tekste lisada. Eriti hea oleks, kui ma saaks neid tekste lisada ka näiteks video peale või piltide peale, muuta nende asukohta ja kõike seda teha. Siis oluline on, et ma saan teda lõigata ja kroppida, et vajadusel siis neid lõike ära võtta, mis mulle ei meeldi või siis midagi muud sinna asemele panna. Siis rajad ma panin siia, et, no, et kes nagu arvutis on tegelenud videotöötlusega, siis see teab, et kui mugav see on, et kui ma saan klipid panna erinevate radade peale ja kusagil on veel mingid helid ja nii edasi, et mõned rakendused võimaldasid isegi seda, nii et kõige me räägime nutiseadmed. Siis oli oluline audio lisamise võimalus, et ma saan panna siis taustaks mingisuguse heli, kas on mul see endal siis olemas või siis on neil endal mingi helipank, kus ma saan võtta. Siis muidugi õpilastele meeldivad igasugused efektid ja üleminekud, vaatasin palju neid on. Siis muide ka erinevad formaadid, et kui me nüüd räägime nutimaailmast, siis kui te mingisuguse filmi teete, siis te peate ikka väga mõtlema, kus te selle pärast avaldate. Et kas ta läheb nüüd Instagrammi või Facebooki, et igal pool on siis veidi erinevad formaadid ja need rakendused siis erinevalt siis võimaldavad neid formaate valida, et kus on siis seda rohkem, kus on vähem. Siis ekspordi võimalus, minu jaoks oli eelkõige hästi oluline, et ma saaks ta panna siis eksportida oma seadmesse, et ma pärast ise otsustan, kuhu ma ta üles panen, et ta ei lähe mul kohe nagu otse kuhugi kanali. Siis vaatasin ka kasutusmugavust, et, no, et kui mugav siis nende sõrmedega sudimine seal oli, et kui hea ta oli. Ja siis lõpuks see viimane punkt oli muidugi niimoodi, et esialgu ma mõtlesin, et mul tuleb tabel eraldi, et iOS-ile tulevad eraldi rakendused ja Androidile eraldi, siis mida rohkem ma sellesse teevasse süvenesin, siis need pakkujad on läinud seda teed, et on olemas rakendused päris tihti nii, et paraleelselt. Ja ma jätsin seetõttu lõpuks välja kõik rakendused, mis olid ainult ühele seadmele. Nii et iMovist ma täna ei räägi, aga need kõik, kes on iPadi kasutajad, need võib-olla seda ka rohkem tunnevad. Et oleks nagu aus mäng, siis kõik need rakendused, millest täna juttu tuleb, need sobivad mõlemale süsteemile. Ainuke probleem võib siis olla, et kui kellelgi on näiteks telefon või tahvel natukene vana, vot siis võivad hakata tekkima ka need probleemid, et või, et see operatsioonisüsteem on liiga vana ja siia seda rakendust panna ei saa. Aga muidu peaks kõik siis töötama.
ja kõik need ekraanipildid ja kõik muu on tehtud siis mul iPadiga. Nii et tihti on ka niimoodi, et mõne äpi puhul on võib-olla see välimus veidi erinev. Ma küll kontrollisin telefoniga veel üle, telefon on Android, et kuidas seal see pilt paistab. Väga suuri erinevusi nende rakenduste puhul ei olnud, aga noh, aeg-aeg võib selliseid asju ette tulla, et mõnes on kuskil vähem või rohkem efekte, nii et sellega peate arvestama. Nii, kas on mõni kriteerium, mis teie puhul teie jaoks oleks olnud oluline, mida ma oleksin pidanud veel jälgima? Et need on need, mis ma enda jaoks kirja panin, aga kas äkki veel on midagi, et oi, aga et seda ei ole? Või mida teie tahaksite teha nende filmidega? Nii, jah, eks ole, et see on see baas ja tegelikult kui me räägime nutiseadmest, selle videokese tegemist, siis me ei räägi mingisugustest tunniajastest filmidest. Me räägime ikkagi sellistest lühikestest sutsakatest, kus siis kas õpilased teevad mingi asja valmis või te ise teete, et see on siis nagu noh, mõnes mõttes natukene teine maailm, et, no, et ma ei, see mugavus ikkagi ei ole nii suur, et ma peaksin siit väga palju asju tegema. No nii, no, aga siis alustame ja me alustame rakendustest niimoodi, et me alustame sellest, mis jäi siis minul nagu, ütleme, ma ei saa öelda, et viimasele kohale, aga sai kõige vähem punkte ja noh, ütleme need, mis seal esimesel slaidil seal eespool olid ja kus ma näitasin kõiki neid rakendusi, siis noh, kõiki ma neid siin ei maini, et ma olen nüüd lihtsalt välja valinud sellised oma siis lemmikud, mis nagu minu siis sellel ütleme, latist üle tulid kõik. Nad on kõik head ühel või teisel viisil, aga siis noh, ühel või teisel viisil võivad olla neil siis erinevad vead või probleemid. Nii, aga alustame. Siin on siis selline rakendus nagu Adobe Premiere Clip. Kui keegi on kokku puutunud Adobe programmidega, siis ma ei tea, kas te teadsite, et tegelikult pakub Adobega väga palju rakendusi teie nutiseadmele. Ja minule rääkisid sellest õpilased ja on olemas ka näiteks Adobe Rush, mis võimaldab isegi natukene rohkem Rush CC, aga Adobe Premiere Clip on siis selline hästi lihtne rakendus. Ma panin siia sulgudesse ka taha, et kes selle rakenduse, no siis ütleme, kodumaa on või kus siis praegu nende peakontor on, et seda on ka alati huvitav jälgida, et see on siis USA's. Ja mis siis on, lisasin siia juurde ka siis nende arvustused või ütleme keskmised hinded, sest tegelikult kui ma rakendust hakkan valima, siis on ju alati hea teada, et mida inimesed arvavad. Playboys oli siis talle pandud keskmiseks indeks 3,9 ja App Store'is 2,8. Üks asi, mis selle Adobe Premiere klipi puhul on veidi problemaatiline, on see, et ta vajab kontot. Kui me räägime õpilastest, siis noh, nemad võib-olla noh, ei ole mõistlik, et seda tegema hakkavad, aga endal on jälle selles mõttes hea, et ma pääsen erinevatest seadmetest oma kontole ligi ja näen neid klippe. Ja ta annab siis ka 2 gigabaiti pilve ruumi, kus ma saan kõiki neid asju hoida. Iseenesest kasutamise mõttes oli ta hästi lihtne. Ja siis nii nagu juba ütlesin, et Adobe pakub ka siis veel ühte sellist äppi nagu Adobe Rush ja see on siis võimekam, aga seal on piirangud peal, ma saan lõpuks üles laadida ainult siis 3 videot tasuta, eksportida välja. Nii, aga kuidas siis see keskkond välja näeb? Siin paremal poolde siis näete mul iPadi pilt on siin all ja siis siin üleval on siis see Androidi telefon. Ja muidugi on niimoodi, et siis need projektid mulle siia vaikselt tulevad. Ja siis see plus märk, mis siin on, see on siis see Get Started, et kui ma sinna vajutan, siis ma saan hakata valima, missugust meediat ma võtan. Kas seda, mis on siis minu selles seadmes juba olemas või siis võtan juba kusagilt Dropboxist või siis võtan, hakkan kohe filmima. Muide kõik need rakendused võimaldavad ka enda sees otse filmida. Nii et see on iga rakenduse puhul see esimene asi, et ma valin klipp. Nii, ja kui ma siis klipid olen valinud, no võt, siin ongi näha, et iPadist ja siis on Lightroom ja see Creative Cloud on siis tema enda oma Dropbox, võtan teen ise video ja siis ta pakub mulle siia veel, et kui ma plussi peale vajutan, siis ma võin ka kohe siia selle title slaidi teha. Nii, et kuidas see asi välja näeb? Siin all on mul siis selline riba, kus on siis näha need minu valitud klipid. Mul on siin praegu pealkirja klipp ja siis mõned videoklipid.
ja siis see töötlemine käib nii, et kui ma selle klipi peal klõpsan, siin mul siis on valitud välja see selline puudega ja taevaga klipp, siis on mul võimalik siis noh, näiteks nüüd siin siis neid otsi ära lõigata, et noh, natukene teda trimmida, et kusagi oli siis vaja mingit noh, algus või lõpp, nii nagu alati on, et keegi ütleb, läks, nüüd hakkame filmima, et selle saaks ära võtta. Et neid ma saan lihtsalt siin lohistada. Ja siis siin üleval on siis veel selline tore võimalus, et ma saan muuta ka noh, näiteks siis selle video kvaliteeti või noh, mitte kvaliteeti, vaid natukene lisada talle veel juurde sellist valgust ja või sügavust. Ja siis siin on ka heli, see kilpkonnakene tähendab seda, et ma saan nagu määrata kiirust. Ja see on ka tegelikult oluline, sellepärast, et selle kiiruse määramise puhul saan ma väga mugavalt siis tegeleda sellega, et, no, et näiteks mingisugused sellised klipid, mis te looduses filmite, kus keegi ei räägi, seal on tegelikult ikkagi isegi asjalikum siis panna seda, muuta seda kiirust. Nii, vaatame edasi, mida siin annab teha. Ja siis, kui ma siit ülevalt nüüd valin, klõpsan siis selle noodi märgi peal, võt siis tuleb mul kõik, mis on nagu heliga seotud. Ja kui te nagu vaatate, siis siin on tõesti nagu on päris palju võimalusi, et ma saan siin ka valida selle, et kas mu siis heli on, kas ma toon seda valjust siis allapoole või lükkan seda üles poole, igasuguseid selliseid sisse sulamisi ja välja sulamisi, nii et no, et ma saan seda jälgida üsna palju. Või siis panna need veel siis erinevatel radadel need kuidagi need kokku, et nad jookseksid, nii et see ülemine esimene on siis heli. Nüüd kui ma vajutan selle järgmise peale, mis on siis selline hammasrattamärk, siis mul nüüd tulevad siin igasugused need sellised noh, efektid, mis ma võin siis peale veel panna. Et noh, et kas ma siis panen ta nii, et ta näeb välja nagu mingi retrofilm või mingi klassikaline, et, noh, et ma saan siin seda klipi siis sellist välimust muuta. Ja siis on ka noh, võimalik, et kui ta käima läheb, et kas mul siis näiteks need fotod kuidagi niimoodi, noh, ta automaatselt paneb juba mingi sellise liikumise sinna sisse, et foto niimoodi noh, vaikselt nagu ujub kusagilt välja. Et, noh, et mõned asjad nendes rakendustes üldse on hästi palju, mis on juba ka automaatselt olemas. Ja siis tegelikult, kui ma olen siis kõik need klipid paika pannud, nende lohistamine, järjekorra vahetamine on ka ääretult lihtne, üle selle vaadanud, siis ei ole mul muud mitte midagi teha, kui nüüd ma saan teda siis salvestada. Ja võt siin on nüüd näha ka selle salvestamise puhul, et see salvestamine, nüüd see kamera roll, siis see tähendab, et ta läheb mul siin iPadi nende piltide alla, aga ka hästi palju siis neid sootsiaalmeediasse jagamise võimalusi. Nii et no, et ma ei katsetanud otse, et kas ma saan nüüd kõik oma sinna YouTube'i või Twitterisse või kohtadesse üles panna, aga no, ütleme, see võimalus siin on. Ja nii, tulen korra veel tagasi, siis no, ütleme, see ongi selle rakenduse, see, no, ütleme, kõik see võlu, et ta ongi hästi lihtne, hästi mugav on siin tegutseda ja ainus miinus siis oleks see, et, no, et õpilastel peaks olema konto. No nii, kui te nüüd neid pilte vaatasite, kuidas tundub, et on lihtne või pigem keeruline. Et see oli siis esimene rakendus. Nii, loeme arvamusi. Jah, väga lihtne. Aga jälle ütlen, et miks ta mul ka vähem siin kaotas ka punkte, et, no, et see, et tuli neid kontosid. Aga liigume edasi. Paljud teist mainisid kuiki ja ütlesid, et nad on sellega midagi teinud. Nii et nüüd siis natukene teie lemmikust ja tema siis peakontor on USA's. Tal on olemas siis ka nagu eraldi selline rakendus kas siis tablile või siis nutitelefonile ja arvustused muide tema kohta olid väga head, et väga hästi siis Playboard ütles, et 4,7 ja App Store ütles siis lausa 4,9 ja mis oli nagu selle keskkonna puhul lihtne, et ta oli tõesti ääretult
lihtne keskkond . Kui mul on vaja kiirelt panna kokku midagi , mis näeb väga professionaalne välja , siis see sobib suurepäraselt . Ja siin juba te kirjutate ka , et õpilastele samuti meeldib , eks ole , et noh , et ta noh , õpilased , vau , ma vajutasin ühele nupule ja mul tuli selline asi . Et siin on siis valmis mallid , mille vahel siis ma pean valima , kui ma alustan , aga siis pärast ma saan natukene ikkagi ise ka teha . nii , Kristiina küsib , et kust seda pärast järele saab vaadata , siis nii nagu ma ütlesin , et veebiseminari me salvestame ja veebiseminar läheb siis pärast üles HITSA YouTube'i kanalil . nii , aga kuidas siin siis see asi käib ? Jällegi iga selle rakenduse puhul pean ma siis kõigepealt plussmärgi peal , telefonis oleks see mul siin , tahvlis on ta mul siin all , klõpsama sellele ja valima välja siis meedia , mida ma tahan kasutada . siin on selline , et tema hakkab mul isegi ütlema näiteks , et kui ma tahan ainult kaks pilti panna , siis ta ütleb , et oi-oi-oi , kas tõesti ainult kaks , et äkki sa paneksid ikkagi natukene rohkem . ja siis , kui ma olen selle valiku ära teinud , vot siis ta lööb mulle ette nüüd sellise akna , vot see on vist see , mis lastele kõige rohkem meeldib . et nüüd ma saan valida , vau , mis hakkab juhtuma . et mis siin ta näitab , minul on praegu staatiline pilt ja kui ma iPadis vaatan , siis noh , siin on tõesti , et igasugused animatsioonid tulevad peale . ja noh , ma saan nagu vaadata , mis mulle parasjagu meeldib ja neid malle on siin ka ikkagi üksjagu . nii , ma võin siit siis valida selle välja , mis siis selle filmi meeleoluga kõige rohkem sobib . Muide , ütlen juba ette , et õpilastel tavaliselt selliste asjade valimiseks läheb üsna palju aega , sest aga neile meeldib see kõik üle vaadata . nii , ja kui ma siis selle olen siit ära vaadanud , et kas mul on siis action või slice või midagi muud , siis järgmisena on siis see heli lisamise võimalus , et see on siis selline muusikamärk ja muusikamärgi puhul jällegi ta pakub mulle kohe hästi palju tema enda võimalusi , aga näete , et siin on ka võimalik panna ka My Music , et kui mul on mingi enda salvestatud pala või siis No Music ja No Sound , et tegelikult on ju ka niimoodi , et noh , mõned videod võib-olla ei vajagi heli , kui te ikkagi kusagil õues seal tuule käes nutiseadmega filmite , siis kõik see noh , see tuulekahin ei pruugi olla just kõige parem , nii et ma saan ka seda määrata . ja väga paljud käsitööõpetajad näiteks eelistavad ka , et nad ei pane videole heli , vaid et see ongi lihtsalt mingisugune visuaalne vaatamine . nii et valin siis heli tausta oma muusikale või oma siis filmile , mida ma tahan . ja siis , kui ma olen selle ära teinud , siis järgmine märk , mis mul siin on , see siis võimaldab mul ka neid klippe tegelikult siis natukene töödelda , et mul tekib siis iga selle klipi peale , kui ma klõpsan selline pliiatsi märgikene , ma saan jällegi siit lohistada seda järjekorda edasi-tagasi , nii nagu ma tahan , sest et noh , et see on tegelikult praktiliselt igas rakenduses , et see ei ole niimoodi algusest peale paigas , et valin siis järjekorra , kui klõpsan pliiatsi peale , vot siis mul tekivad sellised tööriistad seal . ja vot nüüd on võimalik siin siis päris paljus panna , ma saan teksti panna , ma saan ära kustutada , ma saan igasuguseid , nüüd kui siin on näidatud , et kui ma selle käärimärgi trimm peale klõpsan , siis mul tekib nüüd jälle , näete , selline , need väiksed siis sellised sangakesed siia ja ma saan lohistada siis selle klipi selliseks , nagu ma tahan . ja nii edasi ja nii edasi , et siin on ka noh , hästi paljudes kohtades on see dubleerimärk . Dubleerimärki kasutatakse sellisel juhul , kui mul on vaja näiteks ühest klipist siis mingi keskmine osa hoopis ära lõigata , et kui seal seda cut varianti otseselt ei ole , siis ma saan ilusti võtta selle klipi siis dubleerida ära ja siis võtta ühest otsast ja teisest otsast ja siis jääbki keskmine osa ära . nii et määrata siis päris palju erinevaid asju . ja kui ma neid klippe vaatan , siis mul tegelikult kogu aeg nende klippide peal või nende kõrval , et nüüd kui mul tekib , et oot-oot-oot , tegelikult selle klipi ette või taha võiks mingisuguse uue pildi või video panna , siis siin on kogu aeg see märk , nii et ma saan selle peale klõpsata ja siis mul on see olemas . ja kui ma olen siis oma otsused ära teinud , siis ma vajutan okei , et siis ma saan sellega jälle siis nendest menüüdest välja , sest et nagu te näete , siis nutiseadmete rakendustel ei ole sellist eraldi menüüd , vaid enamasti see okei või cancel seda teeb . nii , ja vot nüüd , kui ma lähen siis sellisesse kohta , kus on nüüd mul siin selline mutrivõtmemärk , siis ma jõuan siis selliste seadete juurde
ja need seaded tähendavad siis tegelikult seda, et vot siin ma saan valida ka nüüd ka päris huvitavaid asju. Et näiteks see sama formaat, millest ma rääkisin, siis selle rakenduse puhul on see formaat siis võimalik valida kolme formaati. Üks on siis ongi, et nagu selline nagu kino oma, et ma saan ekraanilt vaadata, siis ma saan ruudukujulise, mis näiteks Instagrami läheb, või siis portree, siis paneb selle siis teist. Et alati peab mõtlema, mida ma siis pärast selle videoga teen. Ja siis ma saan määrata siin ka tegelikult, ta näitab mulle seda pikkust, et, no, et kui pikk see on, seda saab määrata. Siis saab määrata ka seda, et millal muusika algab. Vot see on ka, et, no, et mõni rakendus kipub panema ju nii, et muusika tuleb kohe algusest peale ja nii on, siis siin saab nagu seda asja nihutada, et kust ma tahan, et muusika algab, missugusest hetkest ja mis ma valisin mingisuguse muusika. Ja siis on filtrite võimalused, filtreid on siin ka tegelikult hästi palju, need siis muudavad jälle seda pilti kas natukene tumedamaks või heledamaks või lisavad mingisugust värvikammat juurde. Nii et noh, et sellised võimalused. Nii. No võt, siin Laura ütleb, et tema üritas animatsiooni kokku panna ja see Quick lõikas. Võt, minul oli ka tunne, et see Quick tegi üsna palju nagu minu eest ära. Et see on tehtud pigem nagu selliseks emotsiooni rakenduseks. Et noh, käisin kusagil reisil või et panen mingid fotod kokku. Et kuna ta nii kiiresti seda võimaldab, siis seal ta ka minul kaotas siis mõne punkti sellepärast, et, no, et ta tegi nagu liiga palju ise. Et, no, et mõnikord ma tahaksin ikkagi mõelda ja nendes osades siis kõik kaotas. Nii et, no, et ei meeldinud näiteks üleminekute puhul ka, et need ta pani mulle tegelikult ise ja et otseselt selliseid helisalvestamine siin sees, et seda ei olnud. Nii et ta on lihtne rakendus, aga jälle tuleb mõelda milleks, eks ole, et näiteks jah, et animatsiooni jaoks see rakendus ei sobi. Ja siis mida ma saan siis pärast temaga teha, et kui ma siis vajutan sinna save-nupule, et ma olen siis kõik asjad ära teinud, siis save-nupu pealt siis mul pakub kohe, et kuhu ta siis läheb, et kas ta läheb mul siis kuhugi sõnumitesse või ta annab mulle siis lingi või siis ma saan jälle ta siis panna sinna oma siis selle fotode hulka ja pärast siis juba ise otsustan, mida sellega teeme. Et eriti õpilaste töödega, kui nad teevad mingeid videotöid, ei ole alati mõistlik neid kuhugi üles riputada. Mõnikord on hea neid hoidagi kusagil kas siis arvutikõvakettel, kusagil drive'is, et kõike jagama ei peaks, aga no see need võimalused nendes rakendustes on olemas. No nii, kõik. Suured need, kes juba vaimustatud olid, nemad siis juba, nendel oli see pilt olemas. Mida te teised siis sellest rakendusest arvate? Et kuidas ta tundub? Nüüd on kaks rakendust vaadatud. Et mõni juba proovib. Ja, no näete, Katrin on kiire, tema jõuab alati kõik ära katsetada. Nii et kõik. Läheme järgmise rakenduse juurde, mis mulle võibolla isegi meeldis välimused, võibolla isegi kõige rohkem. Aga. Nii siis, Filmora Go, peakontor Hong Kongis. Väga ilus rakendus välimuselt veel. Playboard annab arvustuseks 4,4, App Store kahjuks ainult 2,9 ja nüüd tema puhul on siis ka see, et on olemas palju malle ja tema nüüd lisab filmi lõppu selle Filmora Go logo, et reeglina asjad, mis on ikkagi tasuta, need lisavad logo, nii et filmi lõpus, kui te selle ära salvestate, siis te näete, et oho, seal lõpus on logo. Aga mis minul nüüd selle rakendusega juhtus? Ta jooksis kokku ja mitte isegi töötlemise ajal, vaid siis, kui ma tahtsin uuesti seda projekti töödelda. Nii et ta oli nagu mõnes mõttes natuke nagu ühekordne. Ma proovisin nii telefoniga kui iPadiga ja mõlemal korral jooksis paraku kokku.
aga siin on siis jälle selle rakenduse puhul on niimoodi, et ka nutiseadmel te peate siis oma nutiseadme võtma sellised horisontaalselt kätte, et töödelda. Ja on siis näha, et esimene siis see plussmärk, siin te hakkate looma oma uut videot ja siin on siis teie salvestatud projektid. Aga nagu mina ütlesin, siis minul need salvestatud projektid paraku enam käima ei läinud, et rakendus sulges ennast ise. Ja kuidas ta siis välja näeb? Et tegelikult siis esimene, kui ma, võt, siin on nüüd näha, kuidas ma hakkan neid asju valima. Et kui ma siis hakkan oma videot kokku panema, siis ta näitab mul siin üleval ära juba kõik, mis asjad on olemas. Et ta näitab mul siis ära videod, mida ma olen filminud. Nii ma võtan siit endale ette ka selle. Ja mis on veel huvitav, et ta näitab mul siin ka nende video pikkused ära, et mis seal siis parasjagu on. Siis kui ma nüüd edasi klõpsaks siia fotode peale, siis ta näitab kõik fotod ära, mis mul on olemas, mida ma saan siis kasutada. Ja siis edasi tulevad juba ka teised asjad, et ma saaks kasutada mingisuguseid preset, mingeid valmislõigukesi või võtta siis Facebookist või Instagramist. Nii et see on siis see koht, kus ma valin. Ma klõpsan selle asja peal ja mis siis juhtub, siis siin kõrval te näete, et muud on see arv, et praegusel hetkel ma olen siis välja valinud 3 meediaelemi. Nii et, et see valimise aken on siis selline. Nii, ja kui ma olen siis välja valinud, siis iga korda võimaldab mul veel seda vaadata, et kuidas ta mul välja näeb ja võib-olla mängima panna. Siis kui need klipid on mul siis olemas, siis see töötlemise aken näeb välja selline. Klipid siin all on niimoodi ilusasti selliste ringide sees. Siit nupust vajutades saan ma siis selle video ilusti mängima panna. Ja võt see new siis see tähendab, et kui ma hakkaksin uut filmi tegema, et sellisel juhul ma peaksin siis klõpsama sinna. Aga selles mõttes, et siis ta nagu ei salvesta neid asju. Ja siis siin paremal pool on siis terve hulk tööriistu, mida me vaatame, et mida siin siis teha on võimalik. Nii, esimene asi, et kui ma siis valin selle, ma olen korra tagasi, valin siit selle kääride märgi, see on ka selline siis nagu videotöötlusmärk, siis mul tulevad siin kohe nüüd hoopis nagu rohkem asju. Teistel oli kogu aeg see trimmimise asi, aga nüüd siin on ka näiteks split. Ja see split tähendab nüüd seda, et see võimaldab mul video lõigata siis nagu pooleks. Et kui mul on mingisugune video lõik, vajutan split ja siis valin välja, et mis ma siis tahan. Ja siin üleval tekib alati siis kas cancel, mulle ei meeldi see, mida ta teeb, või siis okei, et ma siis panen, olen selle splitiga nõus. Ja siis on võimalik mul see video panna ka tagurpidi käima. See reverse tähendab seda jälle dubleerida, et aegalt pannakse siis, kasutatakse seda dubleerimise varianti, et veel mõnda asja pikendada ja kustutada. Nii et näete, siin on palett juba natukene laiem. Siis edasi, kui ma nüüd olen siis kõik need oma asjad ära teinud, siis ma saan minna backiga tagasi ja valida siis juba erinevaid variante, mis mind siis huvitab. Et siin on tegelikult nüüd see transition. Või et ma saan valida, kuidas üks klipp läheb teiseks üle. Et siin vasakul pool on siis terve hulk valikuid, ta näitab ka, et mida ta siis teeb, et igasugused kalasilmad ja kuidagi tulevad nagu talliuksed ja nii edasi. Ja ma lohistan siis need, mis ma siis tahan või välja olen valinud, klõpsan pluss ja siis valin, mida ma tahan. Ja siis ma näen, et mis klippide vahel see on. Kui mulle meeldib see üks üleminek, siis ma võin valida siit apply all ja sellisel juhul ta läheb nagu kõigile klippi. Aga see jälle oleneb, et muidugi öeldakse, et ilus on niimoodi, et ma nagu ei mässa nii, et nüüd kord lendab ja kord ujub, aga lastele muidugi meeldib. Nii et siit peate siis ise vaatama, aga näete, et te saate siis valida, kuidas siis see klippide üleminek käib. Ja ma näitan korra ka, kus see oli. See on siis see transition, kui sellele nukkida vajutada. Nii. Nüüd edasi, kui ma olen selle ära teinud, siis on olemas siin ka sellised asjad nagu edit
tools või siis nagu need töötlemise tööriistad, et jälle ma paremalt poolt valin ja siis mul tekib ka nüüd nagu tõsiselt palju siis noh, erinevaid asju, et näete, ma panin lausa nagu kaks riba, et mis siis on, et mis võimaldab teha. Et ma saan siin näiteks seda videot kroppida, nii nagu ma tahan. Siis ma saan panna siia siis neid igasuguseid tekste juurde, subtitles, et hästi oluline on ju, et ma saan seda teksti siin vabalt nihutada nii nagu ma tahan ja valida talle siis erinevaid selliseid, no kuidas see tekst ilmub. Siis pildis ma saan tegelikult lisada sellele pildi, sellele videole või pildile veel nagu teise mingisuguse foto peale. Et noh, et tihti nagu kasutatakse seda, et üks pilt on teise peal, et teen nagu väikse kollaaži. Siis mis siin on veel tore, et ma saan tegelikult peale rääkida, et see voiceover on siis nii, et näiteks mul on tehtud võibolla, näiteks ma ei tea, kui animatsiooniks proovida, et ma räägin selle ise siis peale, mis ma seal tahan, et mis mul seal tulema hakkab. Ja siis noh, igasugused need audiomikser, siis ma saan hiljem panna paika, kuidas mul miski asi kõlab ja ei kõla ja nii edasi. Ja siis on olemas igasugused 15 erinevat filtrit saan ta valida nii, et ta on must, valge või värviline, selliseid asju ja nii edasi, et igasuguseid selliseid need overlays, see annab veel mulle, kas see annab mingisuguse sellise huvitava sära sinna peale ja nii edasi, filtrid, elementid, pealkirjad, kiirused, pööramised ja nii edasi. Ja mis on siin huvitav veel, et siis kui ma näiteks seda rakendust rohkem kasutan, siin on selline koht nagu manage. Siit ma saan ära määrata, milliseid nuppe ja mis järjekorras ta mul siin all näitab. Et noh, näete, on nii mugavaks tehtud see, eks ole, et noh, et ise valin, et okei, et ma tahan, et see on mul siin kõige esimene, sellepärast ma kasutan seda. Nii et päris palju võimalusi. Ja noh, siin on nüüd näha, et siia ma olengi pannud siis peale ühe sellise, noh, mingisuguse sellise, noh, ma ei teagi, mingi efekti, mis siis need minu puud üldse ära muutis, et mis on siis hoopis teist moodi näeb välja. Ja siin on siis nüüd järjekordselt siis see suuruse küsimus, et kuidas ta välja näeb, et siin on nüüd see 21:9 kuvasuhe, aga siin on ka võimalik valida 1:1 ja 16:9 ja nii edasi ja kas ma siis lõikan neid servasid siit ära või ei lõika, nii et noh, et neid võimalusi on. Ja siis, kui ma olen siis kõige sellega ilusti valmis saanud, kõik need muusikad ja edit ja üleminekud ja asjad ja teemad valmis pannud, siis salvestamise puhul on siis jällegi niimoodi, et need võimalused on, näete, kohe siin pakub sotsiaalmeediat mulle, et kas kohe Instagrammi, aga jällegi mul on võimalik tegelikult siis salvestada ta oma siis nende failide. Nii, see oli siis Filmora Go. Kuidas tundus? Mõni hakkas kindlasti katsetama juba. Aha, keegi juba vaatas, et mis õigusi see tahab just, et tegelikult täppide allalaadimisel ka, et miks mingi programm midagi tahab näha, et seda tuleb jälgida. Ja jah, et nende logode asi, noh, nendega nii nagu ma ütlesin, mõnikord tuleb leppida ja mõnes mõttes on see arusaadav, aga selle puhul te võite ise katsetada, et kas teil on see, et pärast kui lahti teete lubab toimetada või jookseb ka kõimni, et kas see oli nüüd minu siis iPadi viga või on mingisugune suurem viga seal sees. No nii, aga välimus ja kõik muidu olid ilusad. Lähme aga edasi. Ja me jõuame nüüd tegelikult esikolmikuni. Ma ütlesin, et mul võitis siis kolm rakendust, mis said võrdselt pärast hääli. Ja nendest nüüd siis teeme siis ülevaate. Nii, Kinemaster, Korea toodang. Paljud ütlesid, et nad on sellega kokku puutunud. Arvustused siis Playboys annavad 4,5, App Store'is 4,6 ja päris palju võimalusi on sellel Kinemasteril. Aga muidugi jääb jälle siis see nende vesimärgina see nende logo peale, selline suhteliselt üles serva, et üsna märgatav on see.
ta on teistsuguse ülesehitusega ja kui ma ta kunagi leidsin, siis ta mulle tohutult meeldis, sellepärast et ta võimaldab tegelikult ikkagi üsna palju. Ja see, kuidas ta siis avaneb tahvelarvutis, on samamoodi nagu siis nutiseadmes, et peate siis nutiseadme ka panema horisontaali. Ja mingil hetkel siis paar aastat tagasi ta vist oligi praktiliselt Androidile selliseid väheseid rakendusi, mis, noh, mis võimaldas natuke pikemat ja paremat videot teha. Siis nüüd on siis olemas siis ka iPadi rakendus ja mina katsetasin siis iPadiga ka ära. Et jällegi, kui te teete lahti, siis siin esimesena te näete oma projekte, mis on ja alati siis selle punase märgiga sealt saate siis valida endale siis selle uue alguse, kus siis kõigepealt siis toimuvad kõik need valikud ja muud asjad. Nii, ja no võt siis siin on näha, et kui ma nüüd siis selle KineMasteri lahti tegin, siis esimene asi ma pean siis jälle valima välja, et mida ma siis tahan sinna panna. Et mis on siis need videod ja fotod. Nii, ma teen enda siin iPadis ka lahti. Nii, videod ja fotod valisin välja. Ja siis siin on näha ka, et noh, et video ja foto. Et oleneb siis, millest ma kokku panen selle asja. Ja kui ma olen need asjad ära valinud, siis see asi näeb siis ise mul välja selline päris lahe. Et siin vasakul pool ma näen siis kogu aeg pilti, mis mul siis parasjagu on. Ja paremal pool mul on selline ketas. Ja siin ketta peal on kogu aeg siis üleval, ma saan lisada meediat. Siis on siin kaks on audioga seotud, kas lisan audio või räägin peale. Ja võt siin layerite all, siis ma näitan, mis siin veel rohkem on. Aga nüüd siin on näha, et kui ma olen lisanud, et kuidas see asi mul välja näeb. Et siin on nagu need kõik need rajad ja ma saan neid mitu tükki panna ja üksteise peale ja nii edasi. Ja sõrmega siis lohistada, et nii nagu ma tahan. Et siin on näha, et praegu mul on siis siin video, siis on mul pandud siia üks audiotaus ja siis on mul üks salvestatud asi. Nii et, no, et sellised mugavalt kogu aeg. Ja video puhul, mida ma siis saan veel teha, on siis see, et ma saan... Ma panen enda siia ühe valmis ka, et ma saan siis kogu aeg minna kas selle algusesse või lõppu ka, et mul on siin paremal ja vasakul on sellised võimalused. Ja ma näitan teile nüüd järgmist akendust. No võt, et kui ma nüüd olen lahti teinud siis endal need layerite nuppu, siis seal nüüd avaneb mul hästi palju võimalusi teile. No, et üks asi on jälle, ta viib mind kohe sinna meedia juurde. Siis ta lubab mul siia panna erinevaid efekte, basic efektide tasuta alla on küll tõsi küll ainult kaks tükki, et mitte nüüd eriti palju, aga noh, kui palju nende efektidega üldse peaks siis mängima. Siis teksti võimalus jälle, et ma saan väga mugavalt panna oma videote peale teksti ja siis määrata ise lohistada, kus ta on ja kuidas ta läheb, et see on päris tore. Ja siis saan ka määrata, siis muide siin on ka need overlay on siis igasugused sellised kleepsud, et see on nagu uus asi videotel, et igale poole saab mingisuguseid kleepse peale panna. Ja see viimane on tegelikult nagu joonistamine, et see handwriting on see, et kui ma seal pliiatsi valin, siis ma saaks nagu selle video peale veel joonistada. See on ka päris lahe. Nii, ja siin on nüüd näha, et näiteks, et kui ma siis olen lisanud siia midagi, näiteks mingisuguse selle tükki, siis ma saan määrata, et mida ma siis temaga teha saan, et kui ma nüüd selle video peal klõpsan, ma olen siis välja valinud siis ühe selle väikse sellise pildi, siis ma saan võt siia tekivad mul need kõik need asjad, kõik need trimmimise asjad ja igasugused filtrid ja animatsioonid, et need, kus mul on premium kirjutatud, neid ma kasutada ei saa, aga kõike muud siis saan, nii et, no, et klipi peal klõpsates läheb kohe menüü. Et esialgu tundus võib-olla see loogika natuke selline arusaamatu, aga kui hakata katsetama, siis töötab väga hästi, et siis on arusaada. Ja plussin ka näiteks need plussmärgid, kui plussi peal klõpsen, saan ma siia kohe jälle midagi lisada, nii et üsna loogika. Ja kui ma olen oma asjadega valmis saanud, siis alati siia paremale üles tekib see noolekene ja mis, või siis see linnuke, ja mis oli selle programmi juures veel tore, et päris paljudes kohtades oli nii, et kui see korra nagu olid mingi asja ära teid, seda undo nukku nagu väga ei olnud. Siis näete, siin on vasakul pool on kohe see undo nukka, et ma saan sammu tagasi. Nii, teksti puhul jälle.
kui ma lisan , noh , mul on siin nüüd näidatud , mul on filmiklipp , filmiklipi peale on foto pandud , foto peale on pandud tekst ja no näete , teksti toimetamisel ka ma saan panna igasuguseid , et tal on sellised varjud taga ja nii edasi , nii et kuidas ta seal paikneb ja sõrmedega teda lohistada , pöörata igatpidi , noh , et noh , ikkagi väga-väga palju asju teha . ja siis nüüd siis see heli osa , et kui ma nüüd siit olen mingisugused heliklipid ka pannud , siis siin vasakul pool , kus on siis see hammasrattamärk , vot siin ma saan siis neid igasuguseid panna sisse , et kuidas siis see heli mul niimoodi vaikselt ära kaob . Aga näete , et tavaliselt on lihtsalt , et fade out , aga siin ma saan määrata , et mitu sekundit ta ära kaob . Et mul on siin nagu neid võimalusi nagu üsna palju nendel asjadel . Et video puhul saan samamoodi , muide ka video puhul on see fade in , fade out ja siis on igasugused siin toimetamise asjad veel lisaks , nii et noh , et siin on nagu hästi palju selliseid väikseid asju , mida tasub katsetada ja vaadata . nii , ja kui ma olen siis sellega valmis saanud , siis ma pean siis ta nüüd salvestama , ta võimaldab mul siis resolutsiooni valida ja ma saan ka siis valida siis mitu kaadrit sekundis , aga siin ta kohe mul siis ka ütleb , kui ma vajutan siis eksport , siis ta hakkab ka ütlema , et kuule , et kui sa tahaksid , et me selle vesimärgi ära võtaksime , siis kas siis maksad või saad veel 7 päeva tasuta kasutada , aga ma saan alati valida selle , et no thanks , export with watermark , et ole , et ma praegu ei võta , et ma olen nõus , et see vesimärk peal on ja no ega ta väga palju ei sega ka . nii et selline siis see KineMaster , nii , kas oli natukene teistmoodi ? Nii , Laura ütleb , et tema ongi kasutanud siis animatsiooni puhul , jah  et ta nägi , eks ole , välja nii , nagu ma tegelikult ei näitaks teile nutiseadmesprogrammi , vaid nagu oleks arvutis programm , eks ole , nii et jah . ja tema oli siis ka üks kolmest võitjast . nii , aga vaatame edasi , kaks on veel jäänud . kui jaksate veel . nii , selline rakendus nagu VideoShop , siis USA-st . arvustused on üsna head  et Playboy's 4,7 , App Store'is 4,8 ja ka siis siin oli nagu hästi selgelt näha see , et saab neid kleepse videole lisada . vesimärk lisati ainult nagu filmi algusesse ja see ei seganud nii palju , et ta ei olnud nagu kogu aeg peal . ja oli siis väga palju erinevaid formaate , mille vahel ma võisin valida . aga nüüd VideoShopi puhul on näha , et tegelikult tema on nüüd rakendus , mis eelkõige on tehtud siis nutiseadmele , et nüüd see pilt , mis mul siin kõrval on siis tegelikult noh , et seda pidi siis vertikaalselt ja siin on näha , et mul on tühi ruum , sest mul on ainult lihtsalt üks projekt . Siin muidu mul oleks mitu ja ka siis teie nutiseadmest avaneb siis sellises vaates . ja muidugi , kuna tegemist siis on tasuta rakendusega , siis tema viskab siia ka neid reklaame  ja nüüd on näha , et kui mul üks klipp on valmis , siis noh , ma saan seda kustutada ja toimetada ja jagada , kõike sellega teha , aga jälle , kui hakkan midagi uut tegema , otsin üles plussmärk . ja plussi peal klõpsates , siis esimene asi , mis ta mulle ütleb , et ole hea , siis jälle vali oma klipid välja , mida sa tahad võtta , viib teid kohe siis sinna teie piltide juurde ja siis avab mul siis sellise akna  ja ma nüüd panin siia kohe infot palju , et kuidas siis siin see asi välja näeb . siin on nüüd niimoodi , et keskel kuvatakse mul siis seda videot , mis nagu valmis saab . siin üleval on nüüd näha see riba , kus see siis on , kus ma parasjagu olen . all on igasugused tööriistad ja mida ma saan siis valida või mida ma saan siis teha . ja vot siin veel seadete all , et jälle see hammasratas oma seadetega , siin ma saan siis tegelikult muuta seda , et missugused need tööriistad , et see on tegelikult selline pikk menüü , see tuleb siia alla välja , et noh , et kas ta näitab mingisugust asja või ei näita . et need olenevad siis sellest , et tihti tasub nende seadete alla vaadata , et mis seal siis üldse juhtub ja paika panna . ja jälle klipid on mul siin ilusti siin all ,
plussiga ma saan neid siia lisada ja siin on siis kõik need tööriistad. Ja tööriistadega on niimoodi, et kui lihtsalt siin siis lohistate, siis ta nüüd avab teil jälle uusi ja saate siis uued endale. Nii, ja kui me siis selle esimese tööriista võtame, mis näeb siis välja see resize, siis võt, siin on nüüd näha nüüd need erinevad formaadid. Et võt, see oli minu jaoks selline, et vau, et kas tõesti, et tavaliselt on, oli neid 2-3, siis siin on näete 4-3 ja 3-2 ja mida iganes, nii et osa näitab mulle kohe ära ka, et võt, need lähevad Instagrami, nii et ma saan siis kõigepealt valida välja selle, et missuguses formaadis see minu video tuleb. Nii, siis järgmine on muusika valimine, järgmine nupp. Ja siin muusikal, siis kui ma tahan valida mingisugust muusikat, siis iTunes viib mind siis sinna, kus on mul noh, näiteks iPadis nüüd minu enda muusika. Aga mis oli siin selles mõttes veel põnev, et siin sai valida ka igasuguseid heliefekte. Noh, ma saan valida näiteks kassi häält ja kas näiteks. Ma keerasin oma iPadi heli maha, et siin on, ma näen ka lehma ja hobuse helid, et siin on nende soundi all on sellised, isegi sääse heli on, et, no, et igasugused võib-olla heliefektid, mis oleks toredad, saab valida. Ja siis saab valida need tracks, mis on siis kõige parempoolsem, siin saab siis valida mingisuguse sellise tausta muusika, mingi disco või midagi, no mis tavaliselt on. Et neid soundide osasid ma päris paljudes programmides nagu näinud ei ole. Nii et see on siis need kaks nukku ja nüüd trim nukku avada, siis näete jälle, et mis siin on. Et siin on vaja võimalik siis jälle neid otsi lõigata, lohistada. Ja siis on võimalik siis seda pooleks lõigata ja split on siis, noh ütleme, see on põhimõtteliselt sama, et ma teen nagu ühest klipist kaks klippi. Et on võimalik siis seda teha. Nii, järgmised nupud, tekst. Et kui ma nüüd teksti valin, siis ma saan kohe hakata trükkima, ta avab mul klaviatuuri. Siin üleval saan valida fonte, siit saan valida värve. Värvid ei ole nüüd ainult need, mis mul ekraani peal näha on, vaid ma saan nagu lohistada sõrmega ja valida neid tekste erinevalt. Ja jälle sõrmedega ma lohistan selle teksti, kuhu ma siis ise parasegu tahan, et saan vaadata. Display alt on võimalik siis need tüüpilised asjad, et heledus ja kontrast ja temperatuur ja kõik muu asi. Et, ja siis, kui ma mingisuguse selle asja siis näiteks heleduse valin, siis mul tekib ka kohe siis selline väike kangikene või siis pallike, kus ma saan siis nihutada ja vaadata, mis mu video peale. Ja no võt, ma arvan, et võt, need kleepsud, võt, need on kindlasti need, mis nagu lastele jälle kindlasti väga meeldivad. Et neid kleepsude puhul on nüüd nii, et osad olid muidugi siin ka tasulised ja osad olid siis tasuta, aga neid kleepse ikkagi üks jagu oli, et mida ta lubas siis võtta. Ta näitab küll seda, et kui ma tahaksin kleepsuna kasutada midagi, mis on mul seal iPadis olemas, see kamera roll, siin ta ütleb pro, et sealt ma nagu võtta ei saa. Aga igasuguseid emojisid ja gife ja kõike muud, et, no, et neid siin annab valida. Ja juunad neid aega, et siis natukene vahetavad ka. Aga no selline lõbuses. Ja jällegi, kui ma midagi tahan siis, et juhtub, ma vajutan siis selle linnukese rohelisele märgile. Ja kui ma ei taha, siis vajutan sellele risti. Nii. Ja siis veel siin on siis sellised võimalused, et kuidas ma siis panen selle üleminek. Et üleminekute puhul siin on nüüd näha, et tegelikult neid üleminekud on ka jälle hästi erinevaid, kas ülevalt alla, alt üles. Siin mina olen nüüd lohistanud lihtsalt siia klipi vahele pannud siis selle swipe, et selle üleminek. Nii et, no, et sellisel viisil. Ja siis siin üleval näete nüüd selle mu ribadal on kõik näha, mida ma siis parasega olen teinud oma selle, mitu klippi ja nii edasi. Ja kui ma siis lõpuks olen kõik selle asja valmis teinud ja vajutan siis selle, nii ma lõpetan enda siit panin ühe selle kleepsu ka endal ära, et kui ma olen siis valmis saanud ja tahan selle asja siis endal kõik salvestada, see tähendab, ma vajutasin next nupu peale, siis nüüd ta pakub mul siin all filtreid veel juurde,
need, mis on pro, neid ei saa valida, ja siis ka teemasid veel, nii et, noh, et mida võib nagu katsetada. Aga mida ta veel siin üleval lubab? Ta lubab mul panna pealkirja, autori, kui ma tahan, siis ma võin panna, et kus see filmiti ja kuupäeva. Noh, seda ei pea kõike tegema, aga noh, võib-olla mingisugusel hetkel, noh, on see oluline. Ja mis siis saab jälle teha? Näete, kõik teie lemmikud sotsiaalmeediakanalid, GIFiks ainult ütleb, et see on pro, või siis ma salvestan oma siis sellesse seadmesse. No nii, kuidas tundus? Läheb kogu aeg paremaks või? Mõni juba kindlasti katsetab ja vaatab. Et selle rakenduse nimi oli meil siis Videoshop. Ja jäänud on siis viimane rakendus ka üks kolmest võitjast. Ja rakenduse nimi on InShot Hongkongist. Ja arvustused jällegi üsna head, Playboard 4,7, App Store 4,8 ja ma panin siia esialgu, et ta oli nagu katsevõitja minu jaoks, sellepärast, et mulle nagu meeldis, siin olid mingid lisaasjad, et ta sarnaneb küll väga sellele videoshopile, aga näete, siin on võimalik luua kas video, foto või kollaaž. Ja vesimärki ei ole, ta paneb selle küll kuhugi vaikselt paneb, aga see oli minu jaoks esimesel hetkel nii märkamatu, et ma ei näinud oma videos. Te võite pärast vaadata, kas on või ei ole, et te, noh, midagi sellist silma hakkavat ei ole. Ja rakendus siis jällegi olemas nii Androidile kui siis iOSile. Nii. Ja kuidas siin välja näeb? Nüüd jälle natukene tuttav pilt, et kui te vaatate, siis on ta ka siis minu iPadis on siis sellises vertikaalses asendis ja keskel on siis näha see video. Paraku, kuna on tegemist tasuta rakendusega, on väiksed reklaamikesed siin ja siin all siis toimub toimetamine. Et siin on näha kõik need nupud, mis parasek on ja siis all on siis see riba, kus ma näen, et millega ma saan siis tegutseda. Et näete, siin on kohe see kollaselt kirjutatud transition, et ma saaks kohe määrata ülemine. Ja kui ma nüüd võtan siis jälle kääride märgi, siis mul on jällegi võimalus, et trimmida, kattida, näete, et siis ma saangi lõigata siit keskelt mingi osa ära ja split teeb siis lihtsalt pooleks. Siis on nüüd jälle need erinevad suurused, et kuhu ma ta panen, kas ta on üks ühele või neli viiele, olenevalt sellest. Ja kui, mis mulle siin veel meeldis, et siin on nüüd selles rakenduses on nii, üks linnuke tähistab nagu seda, et rakenda sellele valitud objektile ja see kaks linnukest tähendab seda, et rakenda kõigele, mis siis on, et, no, et kui ma näiteks valin mingisuguse hea filtri või asja, siis see võimaldab rakendada kõigele. Nüüd edasi järgmine need filtrid, siin ma saan ka jälle ilusti panna siis seda eledust ja kontrasti ja soojust ja kõike muud, jälle siis muudku valin selle kangikesega neid asju ja siis jälle, kas rakendan ainult sellele ühele või rakendan kõigile. Ja muusika, et muusika puhul on, kui ma nüüd lõpsan, siis näete, on jälle, et see esimene märk võimaldab mul siis lisada muusikat, kas siis oma iPadist või siis nende valmis radade pealt. Teen korra endal lahti ka, et ma saan kontrollida üle, et ma teile kõiget juttu räägin. Siis ai, seda videot ma ei taha praegu. Teen uue. New. Et siin ülemal siis jah, selle eli juurde jäime. Et esimene on siis see, tegelikult võimaldab mul siis minu enda seadmest ja ta pakub ka ise muusikat ja pakub ka samamoodi efekte, et kõik need asjad, mis siis on mingisugused lennukid ja loomad ja kõik see, mis tegelikult on siis oluline. Ja siis see record, kui ma valin selle, siis ma saan ise salvestada sellele lisaheli. Et räägin peale, video mul ilusti jookseb, näiteks olen teinud mingi animatsiooni, et ime lihtne on siis seda salvestada. Nii. Nüüd liikusime edasi jälle kleepsude juurde. Kleepsud, kõigi lemmikud, siin on nüüd ka hästi palju erinevaid, aga mis siin on tore,
et siin ma saan kleepsudega kasutada ka omaenda, vot see fotodemärk, omaenda fotosid. Nii et see video, mis mina siis lõpuks tegin, siit ma kasutasin seda. Ja teksti puhul klõpsan tee tähe peale ja jällegi saan valida värvid, kuidas ta asub. Siin oli ka tekstil igasugused need taustad ja nii edasi, nii et kõik see. Nii, ma vaatan, et kell on 8. Kellel on vaja ära minna? Palun minge, et ma lihtsalt lõpetan rahulikult ära, et vabandust, et praegu nüüd olen hoogu sattunud, aga kohe varsti lõpetame ka. Nii, ja siis siin on need üleminekud. Et hästi palju erinevaid üleminekuid, aga nüüd, kui ta teile näitab, siis neid pro-asju ta kohe hoiatab, ütleb, et tore üleminek küll, aga maksad nii palju, et sa saad nagu mingite osadest maksta. Ja siis, kui ma panen, et see asi on kõik valmis, siis ta näitab mulle siis kõigepealt, et oh, et noh, et nüüd me teeme siis, paneme su video kokku ja ma saan siis jälle valida selle asja, et kuhu ma selle video siis salvestan. Et ta annab mulle tegelikult siis hästi palju neid erinevaid kohti, jälle neid sotsiaalmeediakanaleid, kus see asi võiks siis olla. Ja samuti lubab ta mul selle ka ilusti alla laadida, nii et võimalusi palju. Aga kuna tegemist on tasuta rakendusega, siis väikese reklaamiga peate te leppima. Nii, ma vaatan korra, siit ma tegin ka endal ära. Ja siis see ade, see esimene siit, vot see ongi see, millega te saate siis selle oma seadusse salvestada. No nii, aga jõudsimegi lõppu ja nüüd ma lubasin, et ma jagan teiega veel siis ühte väikest, seda ma teile näitama siin ei hakka, ma panen teile lihtsalt chatti, ühte väikest siis digivitamiini, mis on siis eedvinninguga seotud ja mis on tegelikult nüüd siis selle viimase rakendusega, ainult nutiseadmised. Et oli tülikas küll ja nende piltide kvaliteet on seal videos selle tõttu nii vilets, et see on YouTubist lihtsalt salvestatud, et ei ole mul olnud neid originaalpitte. Aga te näete lihtsalt, et kui palju noh, kõike neid asju on võimalik. Nii, aga mis siis teie lemmik täna oli? Mida õppisite? Et nüüd on siis see tagasiside koht. Et ma vaatan, et teid on endiselt 40, keegi ei ole veel kiirelt ära jooksnud, aga ma ainult ka 2 minutit läksin üle. Nii, videoshop, jah. Katrin proovib ja katsetab. Et kui te nüüd midagi katsetate ja leiate, et see on hea või halb või midagi juhtub, et siis andke teada, sest et ega kui üks katsetab ühes seadmes, siis töötab üks asi, aga tegelikult ju meil võiks olla ikkagi nagu Eestis ka, et te oskate kas haridustehnoloogide või õpetajatena soovitada ka oma õpilastele mõnda tasuta rakendust, mida siis nad saavad oma töös kasutada. Nii, aga nii nagu ma näen, et Meeri ütles, et nüüd tuleb tööle hakata, eks ole, et palju põnevat ja head ja mul on tunne, et see neid asju tuleb ainult juurde, nii et hoiame selle silma peal. Aga suur tänu kõigile, et vastu pidasite, ikkagi õhtune aeg juba, nii nagu ütlesin, veebiseminari salvestus heal juhul jõuab juba täna YouTube'i. Aitäh teile, mina olen veel hetke siin, kui kellelgi on mingeid küsimusi, aga teistele siis suur tänu ja kohtume siis järgmistel veebiseminaril.